Vawizan ei hun, a hun hnina, a zan hni zan, Lalpan a mi hang ṭhuoi tlung nawk a, lawmum ei zuk ti bek bek el a. A bik takin Manmasi Cable TV lo thlirtuhai popo in rengin ditsakna chibai kan hung buk nawk cheu a nih. Le Pathien thutaka ei lut hmain, vawizan hin Pathien chawimawina tieng hun lang hmang hmasa tum ei ta. Chu zoa Pathien thutak tieng ei lut ding ni sien ṭhang a tih. Vawizana Pathien hla inpakna a rawngbawltu dinghai, Joseph Lalsansuok le unaupa tlangval Khawpuithang hai an ni ding a ni a. Tukhawm ina lo umtuhai malsawmna dawng seng dingin kan zuk ditsak bek bek cheu a. Vawizan lem chu hi ruo sur deu leiin harsatna khawl tieng khawm ei tuok a, nuom angin ei zuk ṭan el thei naw leiin mipui lo thlirtuhai popo in hrietthiemna kan hung ngen hmasa a. Lalpan mal mi sawm ngei ti ti khawm ei beisei a nih. Le Pathien inpakna hla saktu ding, rawngbawltu dingin unaupa Khawpuithang, aw, Joseph Lalsansuok hun hmasa tienga kan ko nuom a. Vawizana Pathien inpakna hla hung sak ding hi Aw Cross ti a nih. Unau Mizo ṭawng, Mizo hla tieng panga inthawka mi a ni a. A pieng dan ang angin hla Mizo ṭawngin a hung sak ding a nih. Chuleiin chun vawizan hin tukhawmin lo ngaithlatuhaiin Lalpa malsawmna dawnga, Cross hi ei damna a ni a, Cross hi ei thina a ni bawk a. Cross hi hmusit um tak a ni ni a, amiruokchu eini ruok chun ei hmusit ve naw nih, ei thiem changna, ei sung zing ding a nih Cross hi. Chuleiin chun Lalpa Isu Krista Cross-a muolpho taka a hringnahai popo a mi hung inhlanna hi ei hei ngaituo chun, a hnik hnungzuituhai le ama zara damna changtuhai hin sung tlak a nih. Ei sung zing ding a nih ti hi vawizan hin kan hril nuom a. Chuleiin chun ina inthawka ṭhang lo la ve a, Lalpa hmaa lo inlang tlang dingin vawizan hin kan fiel nuom tak zet zet cheu a nih. Tuhin unaupa Joseph Lalsansuok, line mi ngir pek sien la, Pathien hmabula ṭawngṭaina neiin hun hmang ka ta. Ama khawmin hril nuom khawm nei ve ngei a ti ka ring a, hi hla a inthawk hin. Vawizan chu hun inret dal ei ti va, mani inlum senga Pathien thu lo ngai a, Pathien hmabula inlang dinghai ei ni leiin, Pathien chawimawitu dinga inpakna hla sak dinga vawizana hi lai hmuna hung khawmtu, a bik takin ei rawngbawltuhai hin ieng am aw anni khawm malsawmna an dawngnahai khawm hril ve hi platform pe inla nuom umin ka zuk hriet a. Chuleiin chun eini khawm ei umna hmun senga khan Cross hi lo sung ei tiu ti hi ka zuk fiel nuom cheu a nih. Pathien kuoma ṭawngṭaina hun hang hmang ka tih. Lalpa kan Pathien, kan Pa ropui le inzaum, mihriemhai hi kan chau a, kan hrat naw a, kan bei hi a dawng hlak a nih. Kan lung a zing hlak a, ana chu nang chu i hrat naw ngai naw a, i bei a dawng ve ngai naw a, i lung khawm a zing ngai nawh. Nang chu iengkima kan iengkim i ni a, kan hratna le kan mawina, kan ropuina le malsawmna kan dawngna hnar i ni leiin vawizan hin Lalpa inpak hi i phu a nih. Chuleiin chun keini lai hin nang i cheng a nih ti hi keini khawmin kan hriet thar nawk a. Tulai lem chu lungsiet hi kan um em em a nih, kawng khata ngaituo chun. Nangma kan biekna che, kan chawimawina che, biekbuk kan i bawl khawm hi kan hripui inleng vel lei hin tu i khap chu ni chuong lovin, sawrkarin hawng dal el inla tiin thutlukna a siem leiin, hawng lovin hun iemani chen kha kan lo um ta. Ana chu i thua kan hmu angin, aw Lalpa, ma khat chauha um lai khawma hlim taka min umtir hlaktu Pathien kan nei che. Kan lawm taluo Lalpa, lawmthu kan hril che a nih. Vawizan hin i ropuizie hi hung inpuong thar nawk ding chen ka ngen che a. Van ruotui malsawmna i mi pek a kan lawm a. Ana chu maw Pa, ka ngen che mi dawn la, rem i ti a ni chun, rawngbawlna sukbuoi thei dinga i malsawmna hi chu nang khawmin rem i ti ka ring. Lunginsiet takin ṭha i ti angin nangin hem lem ding chen ka ngen che. Cross hi mi chun an hmusit a nih. Mi chun ienga an ngai naw nih. Ṭawngsie phurhai muolpho taka an thatna a ni tlat el. Ana chu ṭawngsie phur kan ni a, dam tlak ta lo, hring tlak ta lo hai. Keinihai kan thi el nek chun van thilthlawnpek ropui tak el hmangaitu Isu Krista in kan ta dinga van chanvo kan nei nawk theina dinga lur hmun, hmelma thina hmun le ṭawngsie phur thina hmun hi a hung thlang el na ram kan hang ngaituo hin, kei chun ka sung zing ding a nih hi cross hi ti hi. Vawizan hin Lalpa, i rawngbawltu, inpakna hla saktu kan unau Joseph-in a hung khek suok ding hi i ropuizie tarlang thar nawk ding chen ka ngen che a nih. Ngaithlatuhai po poin malsawmna kan dawng tlang theina dingin, tuta le darkara inthawk hin i ropuizie min hmutir thar la, i malsawmna i ṭul le ṭha i ti ang peiin mal mi sawm thar ding chen, hi rawngbawlna hi nangin mi umpui a, mal mi sawma mi chengpui thar dingin, rawngbawlna item kan i ṭan ding po pohai hi nangma ṭhang vawngna thaw kan nuom a nih. Chu ding chun kan hun hlu tak hi Lalpa Isu hmingin i kuta kan hlan che a nih. Amen. Le, ei pastor-in hun a mi hang pek ve ni khan ei hang hriet a, ei hang lawm tak zet a. Hi vawizan, zan hnina ding Pathienin hun ṭha tak, boruok inthieng tak kara mi hang pek hi ei hang lawm tak zet a. Thlirtuhai, vawizana hi lai hmuna ngir ding hin beiseina khawm ka lo nei ngai naw a. Amiruokchu Pathien hi ei chunga a chuong chun ei lo mawi hi a lo ni a. Sabengtung kha a lawnna dinga hin sabengtung reng reng hi tu khawmin puon an pha pek ngai naw a. Ran hmusit um tak an ni a. Amiruokchu Isu Krista a chuong meu khan chu mi'n a fena dinga puon an puon nei sun sun hai le sawl hnahai an pha a. A khan Isu Krista zarin kha sabengtung kha a lo mawi a ni chu. Chuleiin chun vawizan hin chu chu Isu Krista ka chunga lo chuong vena zar le ama ka lo inchuongtirna zara ka lo fe det detna kha vawisun ni hin Pathienin Open Air Ministry a inthawk khan nasa takin a mi pawl tharin a mi ṭhuoi pei a. Chu khela ama ta dinga inhmang nuomna nana chu Lalpan mi lo hmang nuomin hi lai hmuna Manmasi cable-a mi in tina mihai hmu thei ding le lo entuhai le lo thlirtuhai hriet thei dinga an pakna hla hi lai hmuna hang inhlan thei ka hung mi ropui ka ti tak zet a, hmasan Pathien ropuina chang raw se. Pathien ropuina dingin Cross Pathien thilthawtheina ti hla ka hung inhlan ding a nih a. Cross hi ei damna chau a ni naw a, i lo la hriet naw khawm a um thei. Ei damna chau ni loin ei thina khawm a ni ve a nih. Ei damna ding chun ei thi phawt a ngai a nih. Chuleiin chun hi Cross Pathien thilthawtheina hi sungtuhai chu chatuon nunna, chatuon chen i dei Isu Kristan pek a tiem a ni kha. Chu lungril thlir zing pumin lo ngai tlang ei tih. Kraws thu chu boral mekte tan chuan a na. Chhandam fate tan Pathian thiltihtheina. Aw kraws miten hmusit ṭhin mah se, min chawisangtu ka chhuang zel fo vang che. Aw kraws, aw kraws, Pathian thiltihtheina. Aw kraws, aw kraws, ka va ngaisang che. Anchhe dawng thing Krista thina chu ka thina a Lalpan min puangsak a. Adama mi hrinna chu hlip thlain, kraws-a ngei chuan min ti boral ta si. Amen. Aw kraws, aw kraws, Pathian thiltihtheina. Aw kraws, aw kraws, ka va ngaisang che. Krista thina a thi ve tawhte chuan, tho leh Krista nunna an chang ngei a. He dinhmun hi Lalpan i tan ngei chuan a siam che hi i haider dawn em ni? Aw kraws, aw kraws, Pathian thiltihtheina. Aw kraws, aw kraws, ka va ngaisang che. Anchhe dawng thing Krista thina chu ka thina a Lalpan min puangsak a. Adama mi hrinna chu hlip thlain, kraws-a ngei chuan min ti boral ta si. Amen. Aw kraws, aw kraws, Pathian thiltihtheina. Aw kraws, aw kraws, ka va ngaisang che. Lalpa ropui raw se. Kraws ngaisang umzie hi a hretu seng ei ni ka ring a. Kraws hin hlimna hmuna a mi ṭhuoi thei a. Kraws khawm hin ṭapna hmuna a mi ṭhuoi thei sa bawk a. Ṭamna hmuna ei um lai khawmin khawp le tlei takin nuna min hmangtir thei tlat el a. Vawizan hin kraws ngaisang umzie hi eini senga hin lo ngaituo unla, kraws hi ka damna a nih. Chuleiin chun Pathien ropuizie a thara ei ngaituo suok hi ka nuom bek bek el a nih. Lalpan mal ei renga chan seng a tharin mi sawm pek raw se. Vawizan hin Pathien thu ei ngaituo tlang ding, ei thupui dinga ka lungrila Lalpan a mi pek nia ka hriet chu, a mi sukhrattu Krista ti hi ni sien ka zuk nuom a. Zani zan khan Lalpa ei chanvo ti thupuia hmangin Pathien thu ei ngaithlak a. Chanvo ṭha tak le chanvo hlu tak el min hlantupa zar khan mi hrat ei ni ni ti hi vawizan hin hang hril nawk inla ti ka zuk nuom leiin, mi sakhrattu Krista ti hi ei thupuia ei inbuk ding a nih. Pathien thu hmun iemani zat hang ti mei ta. Timothe lekhathawn pakhatna bung 1 chang 12-na thu kha. Timothe thawn khatna bung 1 chang 12. A mi sukhrattu Krista Isu ei Lalpa kuoma chun lawmthu ka hril a nih. Ringuma a mi ngaia a rawngbawltua a mi ruot ta leiin. A mi sukhrattu Krista Isu ei Lalpa kuoma chun lawmthu ka hril a nih. Chun Philippi bung 4 chang 11-a inthok 13 chen kha. Philippi bung 4 chang 11, 13. Ka tlaksamna thu hril chu ka ni nawh. A kei chu a ieng ang khawmin um lang lungawi pei ka ching ta si a. Tlawm taka um dan ka thiem a, hausa a um dan khawm ka thiem bawk a. Thil tinreng le thil po poa tlei le phingṭama um dan, hausa le tlasama um dan thuruk chu ka hriet suok ta. A mi sukhrattu Krista zara chun iengkim ka thaw thei a nih. A mi sukhrattu Krista zara chun iengkim ka thaw thei a nih. Chun Habakuk bung 3 chang 17, 19-na chen kha. Pathien thu ei ngaithlak ang sunzawm ei tih. Habakuk bung 3 chang 17, 19. Theichang kung chu par naw sien khawm, grep hruia chun a ra um naw bawk sien khawm, olive leia sin inrimna chu hung thlawnin, lohai chun bu insuo naw bawk hai sien, beram ruol chu a ina inthoka sat thlaka umin, bawng ina chun bawng ruol khawm um naw bawk hai sien khawm, Lalpa chun hlim ka ta, ka sandamna Pathiena chun lawm ka tih. Lalpa Jehova chu ka hratna a na. Ka kehai chu sazukpui kehai angin a siem a, ama chun ka bawlhmunhaia chun min fetir a tih. Lalpa Jehova chu ka hratna a na, ka kehai chu sazukpui kehai angin a siem a. A thutak Lalpan ei chana a tharin mal mi sawm pek raw se. Pathien hmabula ṭhangpuina la zuk hni nawk ei tih. Lalpa kan Pathien, kan Pa mi hmangaitu le mi lunginsiettu kan Pa vana mi. Vawizan hin i malsawmna ropui tak el hmu thei le hmu thei lova kan dawng a. Van ruotui malsawmna khawm kan dawng sa bawk a. Hla siemtu na lo tiengin thil thlawn pek i dawnghai hi mak ti takin inpak i tih, Lalpa chu lo ti a. Vawizan hin kan tiem khawmin kan tiem seng naw nih. Chuleiin chun i malsawmna kan i dawnghai po po lei khawm hin lawmthu kan hril che. Lalpa, hi kan program a zan hnina kan hang hmang mek ta a. I thucha hriltu ding kei suok ding lo tak hi a tharin mi hmang thar nawk ding chen ka ngen che a. Ka khat chun thaw thei ka nei nawh, hril thei khawm ka nei nawh. Lalpa, hril theitu nang i ni a. Mi ṭhangpuia mi hrilpui dingin i lunginsietna ka ngen a nih. Vawizanin hi lai hmuna hung phak ve lo, TV-a lo thlirtuhai po po khawma malsawmna ropui tak el dawnghai sien ka ditsak a. Hrat nawna dang dang nei tawl kan tih. Chuong kan hrat nawnahai chu kan hratna Isu Krista i ni zie puong pek ding chen ka ngen che a. Beidongna hmuna um inlang ung khawm kan lawmna nang i ni nih ti hi Lalpa mi puong pek ding chen ka ngen bawk che a. Ṭamna hmuna umtuhai khawma khawp le tlai taka mi hrai khawp zing zing theitu nang i nih ti inhriettir bawk la. Lalpa, vawizan hin chu chu i ropui zie le kan Lalpa thilthawthei tak i nina hi kan insung tina mi kan thar a, mi pawl thar nawk dingin i lunginsietna ka ngen che a nih. Kei Isu khawm hi lai hmuna hin ka ngir tawp ve na. Lalpa, mi ṭawngpui la, hril ding ṭul le poimaw i tihai mi sak suoktir dingin Lalpa Isu hmingin ka ngen che a nih. Amen. A mi sukhrattu Krista ti ei thupui a ni a. Hratna hi mi tin nuom ning a tih, mi tin beisei khawm ni bawk a tih. Tulai lem chu coronavirus ei ta ei buoipui lut lut a. Ei ring nawna tieng dei chanchin pakhatin a mi hung ṭhawng nawk a. China ram khu, South China tuipui khu, khawvela sumdawngna hmunpui, sumdawngna lawng lien tlung rawnna taka hril a nih. A chanchin khawm ei hriet vawng ka ring a. Chu chu an hang hril a, a history an hang suina lem chun BC 3-na lai deia inthawk ta khan China hin ta neiin a lo nei ta khu khu South India tuipui, South China tuipui khu. Thlirkar chi te te umhai khu Philippines, Malaysia le Vietnam, Taiwan haiin an hluo a. Chu amiruokchu China hin ta neiin a nei tlat a, a thu thuin a thaw. Ama ram sunga um dingin, ama ram dingin tiin Indopui pahnina hnung khan a ram China-a inthawka kilometer 2000 biel pep pawp ding chu a lo rin kuol a, chu tuipui chu. Sipai hmunpui nasa takin an tina. Bomb mit nei ei ti, missile hai dam chu chu hmuna chun siin indo dingin an zo zap a. Super power ni a tum a. Khawvel roreltu ni tumin America hi a ngam tak khawp el a. Kha hma lai met khan Philippines sipai indona lawng, Navy lawng lien a va sukbuoi a. Chu bakah Vietnam hai ngamanna lawng a sukpil bawk a. A ram ṭhenawm chi te te hai hmusit hlak takin a them zeu zeu hlak a nih. America inthawk vakin ka kut pha chunga um a nih tiin indona lawng lien a tama tama hung tir lut a. Thlirkar pakhat, Taiwan thlirkara inthawk le thlirkar dang pakhat military exercise a hang thaw a. Ralthuom suklang angin, ralthuom saw angin chuong chu an hang thaw chu. China lung a awi naw bek bek a, inkap el thei dingin an um a nih an ti. Chu chu chanchin ei hriet a nih. Unauhai, khawvel ram bung tinin hrat tak ni tumin ralthuom an chelek a, kei ralthuom nei ṭha tak ka nih ti ni awm takin hma an pu a. Russian ralthuom a saw a, China-in a saw bawk a, ni khat lai lem khan chu India le an hang inel a hang ti ka tih. India chu khawm hi khawvela hril kai ve a nih, ana chu China hi phakna a nei naw reng reng. Chuong ang chun ralthuom nei rawn le ralthuom nei ṭha an inel a, an intlansiekna khawm hi huphur a um ta khawp el. Chuleiin chun khawvel thuomhmanga hrathai chu mi sukbuoitu, ram sukbuoitu, hnam sukbuoitu, an ni hlak a nih. Chu chu ram tieng panga khawvel rambung dang danghaiin hratna nei inchua, hratna inchua hma an lak a, an inel da a ni tlat el. Ei coronavirus khawm hi indopui pathumna'n zui naw ni ti thei, a ti theitu ei um naw. An inep zing tawp el a nih. Chu ni lei chun hrat nuoma khawvel thuom hmanga hratna inchuhai ruok hi chu khawvel a suklungzing a, mipui a sukthlabar a, aw ram a sukthlabar a, chuong ang chun an um tlat el a nih. Chu chu Noah kum 1988 kuma Seoul, Korea khawpui Seoul-a Olympic nei ṭum khan tlan inela hrat tak, Canada tlan hrat hmingthang, Canada mi Ben Johnson kha ei hriet seng ka ring a. Ama khan a hrat belsana dingin steroid a lo thaw a, an hung man dawk a, disqualified a nih. A hrat tak nina a hluna khawm kha phal ta lovin chuong ang chun a um pha a nih ti khawm ei hriet a nih. Chu ni lei chun khawvela hrat tumhai hi chu pawl a sukbuoi a, mipui a sukbuoi a, ei ti ang khan ram hnam a sukbuoi a nih. Eini lai khawm hin eini ka hriet. Sungkhata khawm hin nupa inmil lohai hi aw ei hei en a, nupa inṭhe zing zinghai khawm khu hi an thiem ve ve leia, an hrat ve ve leia inṭhe an ni hlak a nih. Chu ni lei chun khawvel mihriemhaiin hrat tumna, hrat nuoma ṭhang ei hei lak hi chu buoina hi khawlai lai kila am a ni hin an irsuok hlak a nih. Amiruokchu Lalpa Isu Krista hratna neituhai chu a va ropui lawm lawm de. Khawlai kil khawm ni sienla damna an tlun hlak a nih. Pathien ropui raw se. Lalpa Isu Krista hratna neituhai ruok chu sungkuo khawm ni sienla damna an tlun a, khawtlang nuna khawm ni sienla damna an tlun a, ram le hnam ta ding khawmin damna an tlun bawk hlak a nih. Chu chu khu chu revival hnar a ni nih. Unauhai, vawizan hin ei hratna ding chun Isu Krista hi a poimaw tak tawp el a nih. Zani zan khan ei ngaithlak a, Lalpa ei chanvo hlu tak el, thiempu nina, chi thlang, hnam inthieng, lal thiempu nina chanvo el, Lalpan a naupa Krista a min hlan a. Chuonga chanvo hlu tak le chanvo insang tak el, a ro po po a naupa Krista le hlu tlang dinga thlanghai ei nina kha zani zan khan ei ngaithlak a. Chuonga naupa Krista zara chanvo hlu tak changtuhai chu a naupa Krista a vek hin hratna thahrui an neiin an chang ding a nih. Chu ni lei chun Lalpa Isu Krista hrat zinghai chu a pakhatna dinga ka hril nuom chu iengkima an lawm pei hlak a nih. Iengkima lawm pei nun nei hi, hi hi neka hrat hi an um naw nih. Korinth hnina bung 12 chang 10-a chun, chuleiin chun Krista leiin hrat nawna a hai, sietna a hai, hnengdena a hai, suknawmnatna a hai, nawchepna a hai ka lawm hlak a nih. Unauhai, a va ropui lawm lawm de. Ka hrat naw po le ka hrat hlak a nih, a ti a nih. Ei Hmar ṭawng hi hi lai hin chu chu Hmar ṭawng khawma ei sam ngai lo. Ei Hmar ṭawng a sukdanglam ka ti nih. Literature tieng panga thiemhai le literature tieng panga master hai khawmin hi hi chu a hril ngaina an hriet ka ring der le, ieng leiin am thlarau a ṭhang tlat a nih. Ka hmusitna ni lovin, Lalpa a hrat hai hi Khawvel rama dinga hrat naw an ni nih. Chu ni lei chun Hmar ṭawngin dik tak hi hi chu an ni naw ni ti hi ka ti nuom a ni chu ti. Mi an hrat naw chun ieng leiin am hrat a ti le. An hrat naw ni chun an hrat naw ni la ni. Ana chu thlaraua hang ṭhang tlat a. An hrat nawna tak el kuo kha thlaraua an hratna, mi ta dinga malsawmna an nina, an ropuina, an chungnungna le an mawina an ni tlat el a nih. Unauhai, thiem naw ei insakna kuo hi ei thiemna le ei varna, iengkhawm ni lova ei inngaina le ei inhmuna kuo hi chungnung tak chanvo ei hlawna a ni tei lem a lo ni nih. A va ropui lawm lawm de. Chu ni lei chun Isu Krista hrat zing nun chu khawvel thil taka iengkhawm an ni naw ni ti an inhriet hlak a nih. Chuleiin chun Korinth khatna bung 15 chang 30-a chun, unauhai, Lalpa Isu Krista ka suokna cheu chu salin nitin ka thi hlak a nih ti tawp el a nih. Paulin nitin a thina nun a hang puong hi, a ṭhang har peina, a hrat thar peina, a lawm thar peina, a thahrui ropui tak el a ni nih ti hi vawizanin ei hriet a va poimaw lawm lawm de. Chuleiin chun Krista leiin hrat nawna a hai, sietna a hai, hnengdena a hai, suknawmnatna a hai, nawchepna a hai ka lawm hlak. Hieng ang harsatna vawrtawp, hrat nawna ti dam hi chu, Paul hun laia a hrat nawna chu chu, ama hi tukhawmin an dit nawh. Juda kulmuthaiin an zui dip a, Rom mi nina, citizenship indik tak Rom mi nina nei a ni nih. A ni lei taka sawisak hi a tuok naw khawm chu a ni nih. Amiruokchu an dit naw reng renga a khawsak dan le a rawngbawl dan hi an hmu pei naw. Iemani chang chu tang ina dam an khum a, iemani chang chu suknawmnain, iemani chang chu vuok damin an vuok a, chuong ang chun an sawisak nasa a nih. Chu ni lei chun hrat nawna a hai, sietna a hai a hang ti hi lawm naw lai reng reng a nei nawh. Hi hi hun taka hin ama hin a dawn ve ngai naw reng reng a nih. Unau ditak elhai, ei hringnun ei khal mek le ei hringnun ei fe mekna, ei khuolzin lamtluong ei hrawna hin ei ti ang vawngin nun ei hmang naw ding a nih ti chu hriet chieng sa a nih. Iemani chang chu beidawng taka indawm kuna ṭap tlawk tlawkna nun khawm ei hraw chang um a tih. Amiruokchu chu chuong huna chun a nih, aw Lalpa ei poimaw a, chuong huna chun a nih, lawm rawptu dinghai ei ni nih ti hi, chu chu ei hratna hnar a ni nih ti hi vawizanin ei hriet ka nuom bek bek el a nih. Sietna mimalin ei hei tuok dam chu aw, thina dam ni raw se, ṭamna dam khawm ni raw se, beidongna a dam khawm ni raw se. Iengtin am a na Paulin Philippi zieka a ti kha, ka tlaksamna thuhril chu ka ni naw a, a kei chu ieng ang khawmin um lang lungawi pei ka ching ta a ti a nih. Paulin huom zau dan le Paul tuor sel dan hi ei hei ngaituo chun a va ropui lawm lawm de. Isu Krista hnik hnung hi a lo va zui chieng lawm lawm ngei de. Luka bung 9 chang 23 ei hei tiem chun, mi zui a nuom chun mani innawlin a cross putin mi zui raw se a ti. Chu chu tak el chu Paul hringnun ei na um tlat el, harsatna hringnuna a lo tuok khawmin a lawm tlat el a nih, a beidong naw reng reng a nih. Unauhai, vawisun hin i hringnuna harsatna iengzat am i tuok ve ta? Ieng ang hun am beidongna hun hi i tuok ve ta? Lungzingna hun hi ieng ang hun hun am i lo tuok ve ta? Hi hi hun tak kuo hi ei hamṭhatna hun a lo ni lem a nih ti hi Paul nuna inthokin inchuk ding a va ṭha lawm lawm ngei de. Chu ni lei chun hi hi hun kuo hi ei hratna lem a nih. Lalpa inphat lova, Lalpa ṭhahnemngai taka ei zui a, lawm zinga ei hringnuna harsatna ei mikhuol khawma, beidongna ei mikhuol hun khawm ni sien la, lawmna chang hre mi hi a va hamṭha lawm lawm de. Chu chu kuo chu nun thlamuong um tak le hrat zing nun an ni lem a nih. Kar hmasak lai khan chanchin ṭha, sandamna thu ei ngaithlak a. Isu Krista ei ta dinga a tuor danhai po po khawm ei ngaithlak a. A mi sandam danhai po po khawm ei ngaithlak. Ei ta dinga a tuorna rapthlak zet, ṭium zet, mihriem ṭawng hin a hril phak naw ni tak a nih. Isai zieka lem chun a hmel mihriem hmel nek hmana suksietin a um a. A pienken mihriem nauhai pienken nek hmana suksietin a um a. Chuong anga pienken mawina nei ta lova, hmel khawm hmel pangngai put ta lova, hmangaina a min tlan suoktu hi, unau, vawizan hin ama ta dinga tuor inhuom vena ram kuo hi ei hratna ni tlat el a nih. Chutaka el chu Lalpain a mi ditna le Lalpain a mi phutna a nih. Chutaka el chu Paulin a hriet chieng a, ieng ang po khawm ka chunga hung tlung sienla lungawi pei ka ching ta a ti tawp el a nih. Thil tinreng le thil po po tlei le phingṭama um dan ka thiem ta. Hausa le tlasama um dan thuruk chu ka hriet ta. Ieng leiin am, chu chu thuruk a hriet theina san ieng leiin am ei hei ti chun, a mi sukhrattu Krista zara chun iengkim ka thaw thei a nih ti tawp el a nih. Vawizan hin unau ditak el hai, i lawm naw lai khawmin Isu en rawh. I beidawng chang khawmin Isu en rawh. Ama hi ei hratna thahrui a ni tlat el a nih. Chu ni lei chun iengkima lawm pei nun, ieng ang po khawm harsatna chi tinreng el, ei hringnuna ei mikhuol taphawt hai hi mi hung lut chil le, ei tuok taphawt el hai kuo hi hrietthiemna ei nei thei chun Krista zarin chu chu nun neka nun hlimum le, chu chu nun neka nun thahrui, nun thahrat le hratna thahrui pe theitu chu a dang a um naw reng reng a nih. Vawizanin unau, i hringnun i thil tuok peia khan lawm rawh. Habakuk zieka khan hang en nawk inla. Theichang kung chu par naw sien khawm, grep hrui chun a ra um naw bawk sienla khawm, olive leia sinin rimna chu hung thlawnin, lohai chun bu insuo bawk naw hai sien, beram ruol chu a ina inthoka sat thlaka umin, bawng ina chun bawng ruol khawm um naw bawk hai sienla, Lalpaa chun hlim ka ta, ka sandamna Pathiena chun lawm ka ti a ti a nih. Pathien ropui raw se. Lalpa Jehova chu ka hratna a na. A ka kehai chu sazukpui kehai angin a siem a. Ama chun ka bawlhmunhai chun min fetir a ti a ti a ni chu. Unauhai, harsatna ṭibaium tak el a hringnun hung tlung sien khawm, fak le dawn nei naw sienla khawm, hung a ran ruol inlawi naw sien khawm, theichang kung in ra insuo naw sienla khawm, grep hruia chun grep ra um naw sienla khawm, olive leia sinin rimna khawm chu thlawnin lo um ni sienla khawm, a khawvel mihriemin ei beiseina tieng thil po po thlawn vawngin lo um ta ni sienla khawm, unau, Habakuk chun a lungawi ding zie a hril a. Chu a lungawina chu khawvel tieng thila chun beiseina, lungngam, lungkham bangna ding reng reng a nei ta nawh. Nisienlakhawm pakhat char chu chu Isua char a la nei a nih ti a hriet suok a. Chu chu taka chun ka lawm ding a nih. Lalpa Jehova chu ka hratna a nih a ti a nih. Unau ditak el hai, a va ropui lawm lawm de. Tulaia ei ngirhmun ei hei en a, hril hin a phak naw nih. Ieng ang charin am kum hung thar sienla, ei um ding ti ei hriet naw nih. India rama khau hripui a hung inleng ṭan mek a. Rajasthan hai, Punjab hai, Haryana hai, tuhin a bawh a, a tam zie chu hril hin a phak nawh. An hang vawng a, nisa khawm hi aw, an hlip dur thei a nih. Chuong khawp chun ei khawvel, ei hmang ding hi, ei hma tieng thil ding hi a pik a ni chu ti. Unau ditak el hai, chuong hun chu tlung naw ngei ti ei ti thei der nawh. Tu khawm hin a nghei zeu zeu khawm hi ei hriet an ta. Zani khan TV ka en a, ka lung a sie bek bek el. Kutdaw nufa, naute kum 3, kum 4 mi bawr vel ding chau lawn thut thut thei chau ding. Railway station lai, a nun a thi pe, a thi pe, a thi san a. A nautein a va hawng hlakin a nu hlak chang ta lo. Ka beidawng, kei khawm ka en, ka en a, ka mitthli tla vang a nih. Ei nauhai dam ei ang sunga fak le dawn hmu theia an lang um dam hi Pathien kuoma lawmthu hril rawh. Amiruokchu vawisun nia fak le dawn ei la hei nei dam hi kum thar tieng ei nei ta ding, zinga ei nei ta ding. Kha hma lai met khan sungkuo pakhat bufai fak ding khawm nei lo a, ṭaringel pawl khawm an um ti hriet dingin a um ṭan a nih. Unau dit tak el hai, ei khawvel boruok hi ei hei en a, lung a zing em em el a nih. Amiruokchu ei Lalpa Isu'n iengtin am a na ti kha khaw, bu bohmang nawk el ding zawngin inlap rak rak naw ro. Kei hi hringna bei chu ka nih ti. Isua hin khawpna a um a, Isua hin lawmna a um a. Isu kuo hi ei hamṭhatna iengkima ei iengkima. Chuleiin chun ieng ang po khawm harsatna lo mi khuol pal ta ang inla khawm, lungawina hi Isu Krista char a um a. Chu chu kuo chu ei hratna thahrui a ni chu ti Pathien ropui raw se. Vawizanin unau dit tak el hai, i hringnuna thil hung tlung ding hi i hriet thei der nawh. Ei khawtlangin ei mi khuol ding khawm ei hriet thei der nawh. Ei ram sie mek el hi iengtik am a bo ding hi hripui ti khawm ei hriet thei der nawh. Upahai ti dan takin, hripui an leng chun ṭamin a zui hlak an ti a. Chuong khawm chu tuok naw ngei ti ti thei der nawh. Amiruokchu ei thil tuok peia lungawi pei ching nun kuo hi Kristien puitling le mi hrat an ni hlak a nih. Pathien ropui raw se. Chu ni lei chun vawizanin unauhai, sietna, beidongna, hnengdena, suknawmnatnahai, nawchemnahai lo tuok inla khawm, Paulin ka lawm hlak a nih a ti ang khan, unauhai, hi huna kuo hin a nih ei lawm ding chu. Lalpa zara tuok, Lalpain ei hrietpuihai ei ni a ni lei hin, Lalpaa lawmna ei nei ve thei hi a poimaw tak zet zet a nih. Chu ni lei chun Lalpa ei lawmna tak el kuo hi ei hratna a ni lem a nih ti hi hla siemtuin a lo ti ang khan, Lalpa ei lawmna hi ei hratna thahrui a nih. Vawizanin unauhai, insingsa ṭulin ka hriet a. Tuta inthok hin ei lo insingsa naw chun ieng ang am mi tuoktu ding hi ei hriet der naw nih. Chuleiin chun ei thupui pakhatna dingin, iengkim ei tuokhai hi hratna mi petu a nih. Iengkim ei tuokhai chunga lawm pei nun hi hratna thahrui a nih ti hi vawizanin ei thupui pakhatna dinga ei dit chu a nih. A dawt nawka chun inhlifaina nun, insurrender-na nun, inhlifaina nun kuo hi hratna poimaw tak a nih. Samuel pakhatna bung 17 sung kha ei hei tiem a. Lal Davidin Goliath a thatna kha ei hei en a. A ropui ka ti bek bek el a nih. Chun Saula chun David chu ama thuomin an thuom a, dar lukhum an khumtir a, a awmphaw an haktir a. Chun David chun thuom chunga chun a kawlhnam a pai a, fe a hang tum a, chuong ang chun a la thaw ngai nawh. Chun David chun Saula kuomah, "Ka fepui thei der nawh," a ta. "Hieng ang hin ka la thaw ngai si naw a," a ta. Chuongchun David chu an hlip ta a. Pathien ropui raw se. Unau dit tak el hai, Davidin Goliath a that ding hi Saula chun a awi naw taluo a. A hang en khan naupang tleirawl te el a nih. Goliath le an hang intep ding, an hang inbei ding chu a huphurpui chu ning a tih. Goliath chun a ralthuom, a uniform hai chu an beltir a. Amiruokchu David chu hang lawn ang tum chun a lawn thei ta der dal el a. Fe ṭal ṭal tum lo chun David chun Saula'n uniform an thuomtir po po chu a hlip thlak a. A va ropui lawm lawm de. Chun a hmawl a chawi a, vadungtea lungin mum ṭhel ṭhawl panga a thlang a, a beram veng laia a man sa chun a pai a. Chun a vei lungdeng chu a chawi a, Philistine mi chu a va hnai ta a. Ei hriet sa vawng an ta kha, hi taka ei thlang lem chu lungte panga le hmawl le bek le a vei lungdeng kuo kha a chawi a nih. Chu chu taka chun Lalpa Pathien hming salin Lal Davidin Saula kuoma chun iengtin am a na ti, sakeibaknei kut bawra inthawk le savawm kut bawra inthawka mi sansuoktu Lalpa chun Philistine mi kuta inthawk chun a mi sansuok ding a nih. Lalpa Pathien hming salin chuong chun a pen suok ta a. A hang pen suok chun Lalpa Thlarauin a um chil a nih ti hi hriet theina um a nih. Chu chu tak el chu a hratna a ni a. Khawvel thuomhnaw po po el ama mi chu a hlip fai a. Lalpa Pathien thu chu chawiin, a beram veng laia sa len tak tak savawm le sakei kut bawra inthawka sansuoktu Pathien hming salin a hang pen suok a. Lalpain hmusit um tak khawm ni sien la, Goliath hang en khawma ṭi um em em el, Israel mipuihai chu a hmabula an inthin hawp el chu, chuong ang khawpa hang ena ṭi um tak el chu, hmusit um tak David tleirawlte mei mei chun a i chawi Lalpa Pathien chun hratnain an thuom a, voi khat dengin a vei lungdengin a hang deng a, lungte panga kha deng nawn a um nawh. Pakhat a hang hmang a, Goliath chu a deng thlu tawp el ta nih. Unau dit tak el hai, voizanin ka hril nuom tak el chu, Lalpa Pathien thua inthuom kuo hratna a nih. Pathien ti dan anga inthuom kuo hratna a nih. Chu ni lei chun khawvel tieng hmangruo kuo hi inhlip fai zing kuo hi a poimaw tak el, kuo chu ei hratna hnar a nih. Paula'n ei ti kha Korinth khatna bung 15 chang 31-a, nitin ka thi hlak a ti ang khan, nitina insurrender-na nun nei, Lalpa Pathien ei inpek thar zingna nun neihai kuo hi mi hrat khawkheng an ni hlak a nih. Eini chu inpek thar a ta nek nekin, ṭawngṭai khawm ṭawngṭai pei ta lo. Ṭawngṭai ṭai hran khawm a ngai ta naw ni ti nuomna lungril nei vang vang pawl um zing lai. Bible tiem khawm pei ta lo. Ei pa chu ei biek ding biek hran a ngai naw ti chu ka mimal mala chu chu kei chu ka ngaidan hi ni naw hrim hrim a nih. Chu ni lei chun voizanin unau dit tak el hai, Pathien thu en ei ta, Pathien bieng ei ta, ama le intlawnin khawvel tieng panga ei chapona uniform dam, mani ṭha intina uniform dam, kei hi ka ni nawm tia insuk thlarau mina uniform dam, aw, kei hi ka ni nawm tia insuk senior-na uniform dam, insuk hotuna uniform dam, a tam taluo bek bek. Sung khata khawm kun aw, inti sung khat pa hlur, inti sung khat nu hlur, hienghai dam kuo hi a ṭha tak pa ni chuong nawh. Nauhai entawn tlaka um, nun ze mawi tak el, Pathien zirang, insuong hei nei put am, khanghai khawm kha in en a ngai de aw ti hi ka ngaituo hlak a nih. Chuonghai po po kuo chu aw, ei uniform hluihai kuo kha inhlip thla pei a, hlip thla pei a, hlip thla pei a. Chuong anga ka lei chawi pei chun, Paulin nitina thina thu a puong ang khan, Lalpa ei insurrender pei a nih ti hi ei nun chieng a ta. Chuong anga ei chapona nun po po vel chu nitina ei hlip thla pei chun, Thlarauin mi pawl harin mi suk har a ta. Chu chu nun tak el chu hrat thar peina nun, hrat thar peina nun a lo ni lem a nih ti hi unauhai voizanin ei hriet a va poimaw lawm lawm de. Mani ṭha intina uniform dam kha. Mani fel intina uniform dam kha. Kei ka nuom tia ṭha inti em emna uniform dam kha. Unauhai, hlip thlak ding a va tam lawm lawm de aw. Khanghai po po el kha i hlip naw chun hrat ngai naw ti. Vawisun hin Lalpa ei hratna ding chun khawvel tieng thil ei nia um hi ei de hawn pei a ngai, ei de hawn pei a ngai. Khawvel hmangruo, ral dona uniform, khawvel ral dona uniform David-in Saul-an an hak tir kha a fepui zo der naw. Thlarau mi indik tak el hai chu tisa tieng thil hin an inkop thei der naw. An lo inkop pal a lo ni khawma, an nuna hin sungril taka inhawi ti nawna ruk tak an nei a, um kawrawk nam phum ang el an nih. An tisa nun ram kuo kha hung inlang dawk nawk a, kuo khan an hlip thla nawk nghal el a nih. Eini che, khei chuong chu ei ni le, nuom hun huna corrupt thei, nuom hun huna inru thei, nuom hun huna tuolthat thei, nuom hun huna khel hril thei, Kristien iengkim thaw thei kuo hi ei tam taluo lei kuo hin ei hrat thei dawn a tih. Vawizan hin unauhai, a lo hre phak taphawthaiin ka fiel nuom cheu a nih. Corrupt zeu zeu hlak i lo ni ni chun corrupt kha tawpsan ta rawh. Lak khat inruk le cheng khat inruk ang khat char a nih. Mi hriet naw kara ei lakhai khawm kuo inruk case vong a nih. Hienghai po po khawm kuo inpalzutna ram, inpalzutna nun ram, hieng thilhai po po el kuo hlip thla fai vong ei tiu. Lalpan poi a phal vong a ni naw, ieng tina khawm a ni naw hi hi chu tia ei ngaisamna uniform hai po po khawm i hlip thla ngei ei tiu vawizan hin. I hrat nawna kha hrat naw awm reng i nih. Thabo uniform khawm hlip thla rawh. Chuong po po el ram chu Lalpa le an kop thei lo thil a ni tlat el a nih. Chu ni lei chun chu chu uniform i hak zing chun iengtin am hrat zing thei i ti le aw, iengtin am amen pe zing thei i ti le, iengtin am Lalpa hmabula inlangin mitthli le lawmthu hrilin, mitthli le ṭhangpuina ngenin, hlim takin nun sungril taka hlimna le lawmna nei zingin um thei zing i ti le, an thei naw reng reng. Paula'n nitin ka thi hlak a ti ang khan, nitina insurrender-na nun, nitina inhlip faina nun kuo hi hratna a ni tlat el a nih. David kuo kha, khaw hem, va hak ṭawk ṭawk ka ti i ti sien la, va pan sien la, mi nuizat bur a ni mei mei ding, a than tlin tlat lo va. Khawvel ral dona uniform a than a tlin naw ang khan, thlarau mi indik tak el hai chu khawvel thuomhnaw, tisa thuomhnaw kuo hi an hang inbu, an hang inhak a, an hang inbel, an hang ti ve khawmin an lawnpui zo ngai nawh, an nei inthiem nawna ruk taka um hlak a, aw, an fepui zo ngai naw leiin an hlip thla hlak a ni chu. Kei khawm hang ti ve bawk lang kha hma lai khan, mi thuomhnaw ka lo haw a, ka kawl sawt ta khawp el a, an mamaw ni ti ka hriet a, ana chu pe el hman lovin ka um. Ka hang hmang nawk khawmin ka lungril hi um an hawi ta ngai. Ka hang hmang nawk khawmin hlimna nek hmanin inthlahrungnain ka sip hlak a ni chu. A tawpa tawpa chun, ieng an naw tiin ka chawi a, ka va thak a. Kei khawm ka lawm, anni khawm chun an lo hriet ta chuong naw reng reng. Chuong ang deu hlek chun, bat thua khawm ni sien la, mi'n an hriet ta nawh ti lei la palzut pek el. I thlarauin kha kha a phal nawh. I hriet kur a ni chun kuo kha Lalpa thlarauin a remti naw tina a nih. Unauhai, vawisun hin mani thlarauin an rempui lo thil ei nia hin a um tlat el a nih. Kha hma lai khan dawr pakhata Thuomhnaw ka van chawk a. Poisa an mi pek, an mi let chuong a. An mi let chuong chu ka va hmang nek hmanin a tam a nih. 500 ka chawi a. 100 note ngat paruk an mi hung let a. 200 an lak ding khan a lo inkawp a nih. Mak tak a ni kha kha. Anni khawmin an hriet ta chuong naw. A tawp a tawpa chun kei ka sum, ka wallet-a ka thun tawp a. In ka hang tlung chun ka hang en le, ehe, an dik thei naw ni ka ta, tu hril loin ka hang ka tlan kir nawk a. An lo hriet bik naw nih. Chu chu nih, hieng ang nek nek a hai dam hin 100-in an mi let pung a, khang ang chi ngawt kha ni sien la chu thuomhnaw inchawn chawn la lem chu business ṭha tak pakhat a ni thei ding. Unauhai, vawisun hin mi i hriet lo mani ei hriet si a um a nih. Khang po po el ram kha hlip thlak ngamna kuo hi hrat peina, hrat peina a ni nih ti hi vawisun hin ei hriet ka va nuom lawm lawm te. Unauhai, chu chu nih ei hratna thahrui poimaw tak el chu. Krista neituhai chun chuong ang chu inhlip fai pei a, khawvel thuomhnaw ei nia um hi, khawvel hmangruo ei nia um hi, khawvel thilhai ei nia um thilhai reng reng el hi pei thlak pei, pei thlak pei el hi Krista-a ei hratna famkim a ni nih ti hi vawizan hin unauhai ei hriet a poimaw tak zet zet a nih. A pathumna le a tawpna a dingin hratna thahrui poimaw tak pakhat chu to ṭawk ṭawk theina nun hi hratna thahrui poimaw tak a nih. Kristien mi puitling indik takhai hi aw, an ṭawng zut zut ngai nawh. Jakob bung 3 chang 8-a chun, lei hi an khawi ngam thei nawh. Thina tura sip suol um ṭawk ṭawk thei lo a nih ti chu. Tuta ṭum ei hripui inleng vel lei hin tu khawma suok ding taphawt chu hmaikawr, mask bun vawng ding an ti a. Ka ngaituo a, hi thu hi ka ngaituo lai ka lungrila um chu, aw, hripui laka inthoka ei dam ei him theina dingin kuthai sawp fai dam, kut bawm buna, mask hmanga hmur tuom ding an ta. Sawrkarin an puong, an puong a. Khawvela ei dam ei him theina dingin chu chu sawrkar thusuok a ni ta. Thlarau ram taka dinga Lalpan a mi lo inhmutir ve chu, Kristien indik tak inti ve bawk si, ṭawng zut zut el, mi pawi hril khawm pawi ti lo, ana chu lam zing bawk si, kut ben thei zing bawk si, mitthli tla raka ṭawngṭai thei zing bawk si hai hi, ana chu ṭawng zut zut el hai kuo hi inrem lo pakhat chu va ni ngei de. Chu ni lei chun ei bau kuo hi Pathien thuin, Bible Pathien thu kuo hi mask-in hmang inla, tu khawm dam an ta, eini khawm dam ei ti. Unau dit tak el hai, thlarau rama dingin mask ṭha tak el chu Bible Pathien thu kuo hi nih. Chu ni lei chun to ṭawk ṭawk kuo hi hratna nih. Eini Hmarhai hi chu an lama a lam naw pawl an dem zui nawk nghal el. Ei pastor hai dam ei dem zut zut a. Ei khuongpu hai dam ei dem zut zut. Ei kohran ṭhuoitu hai dam ei dem zut zut a. A mark pektu ni awm tak hin ei um hlak a ni chu ti. A mark petu i ni nawh. Tu khawm a mark petu ei um nawh. Pathien le kar, Pathien le anni kar a nih. Lal David khan Saula kha en ro, a sunga khawhrina chengchil hnung khawm khan, David khan chu Saula chu a sawisa naw reng reng. Thatna ding chance a nei ṭhat em em vei le, iengkhawm a ti naw reng reng a nih. Hril khawm a hril siet naw reng reng a nih. Saula kuo kha ei kohran ṭhuoitu chu ni sien la chu ka hriet naw, Hmar nupui kuo hi aw. Ṭawng hem bawk ama ta dingin sak suok rawn thei ngawt ei ti ka ring a ni chu. Mi pakhatin Bible kuo hi ni lo, pulpit kuo hi lu lak nan in hmang a, a ti a an ta. Pulpit chunga mi ti zut zut ti hai khawm hi rawngbawltu tieng khawm ka zuk ti nuom, kei khawm ṭhang sa in. Chang hem bawk thlang ti hai khawm hi Lalpain a ti a ni naw chun chu aw tum lo vel ding a nih. Mi pakhat khawm an tin naw. Pathien thu a hril zetin pa pakhat bek chu ti rek naw ni, kheng rek naw ni. An ta hung kai a, a hang Pathien thu hang hril a. Pahni bek chu a kheng tho tho a nih. Hienghai po po khawm ei hang ngaituo chun Lalpa thaw ding ei lo thaw pek rawn taluo ni ka ti a nih. Chu ni lei chun pulpit chunga mi hang inti fawk fawk ti hai khawm hi Kristien puitlinghai ching chi a ni naw nih. A nuhmei pawl el khawm a ni nawh, pastor le upahai khawm ṭhang sain mi hi ti tlawm deu hi a ṭha naw am a nih. Insum deu inla a va ṭha naw awm, a va ṭha awm de. Chuong anga Pathien thu chuong anga ei zawm a ni chun ei hratna a ni pei ding a nih. En ta u, Jeriko kul hel thluk ṭum khan Joshua-in Pathien thu ang takin Israel thiempuhai kha hma an ṭhuoi tir a. Chuong ang chun thiempu pasari, beram chal ki tawtawrawt pasari le ni sari hel dingin ni tin voi khat, khataka Lalpain an a phut le instruction a pek chu tukhawm ṭawng lo ding. Ni ruk sunga Jeriko kul patling nutlingin to ṭuk ṭuka a hawna an hang hel ding chu ka ngaituo hin ka nui an za hlak a ni chu. Eini Hmarhai lem hin chu chu ei hel chi niin ka hriet naw nih. An ko khek pawl hi um nghal ei ti hei, nghafan an ta hnung tieng. Hung rawh, hi lai hin ka um e, a hei tieng an ta Hmar nupui chu chu ka ngaituo ni chu ti. Ṭawng lo ding, to ṭuk ṭuk ding. Chu el baka kula inthokin hmelmahai hang en an ta, hmelmahai diriem dinghai dam kha hei ngaituo chun inzak chu a um ding a nih ti chu a chieng a nih. Ana chu Lalpa Pathien thu a ni tlat si a. Aw, thiempu pasari, tawtawrawt beram chal ki pasari, ni tin voi khat peiin, chuong chun hel pei an ta, thaw pei an ta. A ni sarina chun ṭawng dawkin ri nei an ta, tawtawrawt chu mut an ta. Lalpain hmelma kul chu a mi pek an ta tiin khekin tawtawrawt chu mut an ta, a ti a. Ni ruk sung chu chuong ang chun tukhawm ṭawng lovin an hang hel char char a. Lalpan a ti huna chun ri an hang nei a. Chu ri chu Lalpan a hang hmang ṭhangkai a. Kul ropui tak el chu tlu a, chim rum rum el a nih ti ei hmu a nih. Unauhai, vawisun hin a san mumal um lova, mi dem zut zut ti dam, ṭawng zut zut ti dam, kam tam taluo reng reng le Kristien ringtu hi an hme ngai naw reng reng. Pathien thu dawng ṭha in ti bawk a, amiruokchu ṭawng zut zut, kam indoi ṭhak lova, ṭawng indoi ṭhak lo hai hi mi hrat an um ngai naw reng reng. Chuleiin chun unauhai, vawizan hin to ṭawk ṭawk hi hratna thahrui pakhat a nih. Lalpa thu ang taka nun hmanga, Lalpa ti dan ang taka kal an chawi chun Jeriko kul kha an hel thluk a nih. Ei Lalpa Isu khawm kha en ro. Pawt zot zot, ṭawng zut zutin a mi sandam naw reng reng a nih. Thilthawhai bung 8 chang 37-a khan, beramte a hmul vawtu hma bula to zing ang khan. Unau ditak el hai, iengkhawm hril lovin, a thiemna thu khawm hril ve lovin, "Aw Judahai lal i ni am?" tia an indawn khawmin, an biekna ti lo kha chu a dang a chuong a liemin a dawn naw reng reng a nih. Vawizanin unau ditak el hai, ei Lalpa Isu Krista kha a chuong a liema ṭawng ni sien la chu, a sandam khawm mi sandam kher dingin ka ring le kei chu. Gethsemane huona pa pakhatin a tin naw. Malkana kawr a sat thlak hma khan, a sat thlak hnung khan an buk pek a. Juda Iskariotin a hung ṭhuoi a. Peterin malkana kawr a sat thlak an buk pek zo hnung khan Iskariotin a hang fawp a. "I ni zawngtu ham an na?" tiin a hang hril a, a hang indawn chun, Nazareth Isu kan zawng a nih tia. Kei hi ka nih ti ringawt khawm khan force a um a nih. An thlu tawp el, an man thei naw reng reng. Isu ni lang chun hung tho nawk pha pha le kei hi ka nih ti nawk ka ta, an tlu nawk pei ding, hung tho nawk an ta, kei hi ka nih ti nawk ka ta, tlu nawk an ta, an mi man thei hi ka ring naw, an mi lo man khawma kawng na rei ruiin an mi man ding a na, mi man det naw reng reng an ti, sil ṭhem ṭhumin an mi man ding a na ti. A awm khawp el a nih. Ei Lalpa Isu Krista hi ṭawng rawnin kam tam ni sien la chu, an mi man a, a mi sandam naw thei dan a um tlat ti kha ka ngaituona chun a um a ni chu. A thiemna thu hril zut zut a ta. Mi'n thaw thei lo ding hai a. Beramte hmul vawtu hma bula to ṭawka a thiemna thu hril nawna tak el kha nang le kei a damna ni, Pathien ropui raw se. Unau ditak lai, vawizan hin i to ṭawk ṭawk kha ral i ngamna ni, ral ṭium ngam theina dingin hratna lei a ni naw. Mi felhai le mi ringumhai ta dingin hnena thu tiem sa a nih. Chu ni lei chun thuawina nun to ṭawk ṭawk dinga Lalpa thu hi, aw Jeriko kul hel ding laia ṭawng lo ding, ri nei lo ding an ti a, Lalpa ti dan ang taka an fe khan ram an lak a, hnena thu Lalpan a puong pek ang khan, ṭawng tlawmna hi hratna a nih, ṭawng tlawmna hi Jeriko kul hnena a nih. Vawizanin unau ditak el hai, Lalpa damna indik tak i chang a, Lalpa chanvo ropui tak i chang a ni si chun, iengkima lawm pei nun i hratna a nih ti hre la. Inhlip fai peia tisa thuomhnaw nangma a um kha, inhlip faia ni tina Paulin a thina thu a puong anga, in surrender peina kha Krista i hratna a nih ti hre thar la. Chuong anga, aw, to ṭawk ṭawk nuna Lalpa hnik hnung i zui a ni chun, ram hi hmu pei ta, Jeriko kul hi hel chim peiin um i ta, hmelma ral hnein hmelma kul chu hel chim peiin chuong ang chun, Lalpa hratna kha i hratna ni vein chuong ang chun kal i chawi ding a nih ti hi vawizan hin unau i hriet ka nuom a nih, ei hriet tlang ka nuom a nih. Chu ding chun vawizan hin ei reng hin ei lungrila hi thupui pathum, Krista ei hratna, mi sukhrattu Krista hi iengkima lawm pei nun hi ei hratna a nih. Inhlip fai pei nun hi ei hratna a nih. To ṭawk ṭawk nun hi ei hratna a nih. Chu nun ei nei ni chun mi sukhrattu Isu Krista hi ei hmu fie ding, ei hmu chieng ding a ni nih ti hi vawizan hin ei hriet ka zuk nuom tak zet zet a nih. Kristien hringnuna ta dinga thil poimaw tak pathum a ni ni leiin i lo zawm thei naw a lo ni chun unau, zawm dingin Lalpa tlu lut rawh. Chu ding chun vawizan hin tu tu khawm ei inditsak tak zet zet a nih. Hun sien la, Pathienin thu ei chana a thar takin mal mi sawm pek raw se. Le Pathien inpakna chawimawina hun ei hmang sunzawm nawk ding a na. Unaupa Khawpuithang, Pathien inpakna hun hmang dingin kan fiel nuom a. Hi khawvela hin invaiin leng lang khawm kan hnemna Lalpa nang i nih. Chuoi thei lo i hmangaina mak chu ka ta dingin lawmna a nih. Pa nei lohai pa, nu nei lohai nu, farahai, fara le rimsihai kulpui det tak kan hnemna Lalpa, i cross hmangaina chuoi thei lo. Vawizan hin pa nei lohai pa, nu nei lohai nu, Lalpa Isu Krista hi ei hratna a nih ti hre a, ama chara tlu lut a, ama hi ei himna kulpui a nih ti hre a, Lalpa ei lo bel thar theina dingin inpakna hla hi ei rengin lungril taka lo ngaithla tlang dingin ei infiel tak zet a nih. Unaupa Khawpuithangin inpakna hla hung sak zo phat le ṭawngṭaina neiin hun ei khar ding a nih. Inpakna hla sak dingin tun hun ei pek nghal a nih. Pathien ropuina ding chauhin. Ka rochan hnuk. Hi khawvela hin invai lang khawm, kan hnemna Lalpa nang i nih. Chuoi thei lo i hmangaina mak chu ka ta ding lawmna a nih. Pa nei lo hai pa, nu nei lo hai nu, fahra le rimsihai kulpui det tak kan hnemna Lalpa, i cross hmangaina chuoi thei ngai lo chu. Harsatna zan thima ka rochan hlu tak chu a nih, ka rochan hlu, ka rochan hlu, ka rochan hlu, ka rochan hlu. Hi khawvel ngaia beidawng le manganga tawp khawk tlung lang khawm, i hmangaina mak chuoi ngai lo chu ka ta ding lawmna nang chang la. Pa nei lo hai pa, nu nei lo hai nu, fahra le rimsihai kulpui det tak kan hnemna Lalpa, i cross hmangaina chuoi thei ngai lo chu. Harsatna zan thima ka rochan hlu tak chu a nih, ka rochan hlu, ka rochan hlu, ka rochan hlu, ka rochan hlu. Ka lungril sungril inthim tak hi i hmangaina var chun hung eng la. I hmar arsi var mawi tak el chu ka ta ding le mi ṭhuoi pei rawh. Pa nei lo hai pa, nu nei lo hai nu, fahra le rimsihai kulpui det tak kan hnemna Lalpa, i cross hmangaina chuoi thei ngai lo chu. Harsatna zan thima ka rochan hlu tak chu a nih. Pa nei lo hai pa, nu nei lo hai nu, fahra le rimsihai kulpui det tak kan hnemna Lalpa, i cross hmangaina chuoi thei ngai lo chu. Harsatna zan thima ka rochan hlu tak chu a nih. Lalpan an pakna hla mal mi sawm pek raw se. Le, Lalpan malsawm sien la, Pathien zarin dam ei ta, zan nawk tieng le Pathien inpakna, chawimawina hun ei la hmang nawk ding a na. Thlirtuhai po po khan ṭawngṭaina haia mi lo san a, Pathien mi lo ko pek nawk dingin kan hang fiel cheu a. Ei rawngbawlna hi hlawtling taka ei hmang sunzawm pei theina dingin Lalpan a tharin ngaithlatuhai po po khawm malsawmin ṭhuoi pei raw se cheu tiin ditsakna kan inhlan cheu a nih. Le tuhin ei rengin lo insiem ei ta, Pathien kuoma ei hun kharna ṭawngṭaina neiin hun hang hmang ei tih. Lalpa kan Pathien, kan ta ding hin chu i va ṭha de aw. Nu nei lohai nu, pa nei lohai pa, i tlin taluo ni lawmthu ka hril che. Vawizan hin harsatna tam tak kara i malsawmna i mi la pek a. Kan program hi an ring kan ti chang um el mei a tih. An ring ṭhak naw ni. Lalpa, biekina inkhawma mipui tam taka nangma hmabula inlang chu kan nuom a na chu. Ka ti le ka ti nawk vet hlak a, i thua kan hmu angin, makha ṭaua um lai khawma hlim taka mi pawl hlaktu kan Pathien, kan kuoma i um leiin lawmthu kan hril che a nih. Vawizan hin thu ropui takhai nangin i mi hril hriet a. Inpakna hlahai nangman i sak hringpui a. Hmun tin ram tina lo thlirtuhai po poin malsawmna dong ngei an ti ti ka beisei a. Lalpa, i sinthaw ropui tak leiin lawmthu kan hril che a nih. Vawizana ding chun kan hun hi dit tawk nawk ding kan hang ti ta a. Kan inkhawm sung khan i dit naw zawng dam kan lo hril, kan lo thaw um a ni chun mi ngaidam la. Zing huna a hun ngaia nangman hi lai hmuna mi ṭhuoi tlunga i rawngbawlna mi sukhring pek thar nawk dingin i lunginsietna ka ngen che a nih. Ropuina chawimawina i ta ni dingin, malsawmna kan ṭul kan poimaw ang peia mi pe sunzawm dingin Lalpa Isu hmingin kan ngen che a nih. Amen.